Karbi ANGLONG and welcome to my YouTube channel Jinu Vlogs. Lamen pini arni inang chini po pini bangke Diwali lo. Lamen kado kabe fans tame happy Diwali and new family. Lamen ke pini gelapu small vlog study. Lamen anglan bomo lamen ke cinematic video ta monai poni blong hedi. Senglan bomo lamen chini pon mompo lamen ne channel subscribe kena mode subscribe noy subscribe like tak kori no de don mali tam si vlogs mo pangcheng na dahante. Lapen don marli tum jonon saki hai ta sob ready lab lo kai phan lapen ki nanglan bom de don marli ato ye hormo lo chini ne od check jo and ladak pen se extension ko pon ho le ya empen se stop on ho bla on ho bola da taral ko dang hai Ing pun atau get? Ing ting dia lah kalau. Ing ting orang yang kalau deh. Kau deh, alien apa pergi bang? Leng tema kau, acuh, hop man yo. Forest IB ah. Okay yo, milu dah kai bom no. Aku origin se kai le. Aben lapu ne bong rohita yang le ya. Cinematic video fan ready lah. And don't worry though, lang bom vlogs bang deh. So अभी होगा असली धमाका. Donte pangceng nang di don marlia tu. Dah milu na kai lah bang. Betul lah. Kau bom apa na ho? Chalo, tu sedan ma? Hah? Duplicate. Oh, laal bag nahi mati. Woohoo! Kang ho jega woohoo! Dui pikat siap nih follow. Ini dia kok. Continue apa? Spoiler lagi. Siap. Speed bang lah. Duita dalam je tu. Alah, how big is this one? Oh, let's not follow. Oh, tang dulu. Mid sulap dulu. Kau aduk ke? 2 minit lu. Kan. Belum ah?
Let's go. Kalau let's go. Order. Kok cing. Kawan tu. Wow. Kelang loh. Happy Diwali. Apa dah? Arjun. Jo. Bosan lah kayak. Oh, kok reduk tuh. Jodoh mana itu 5,000 drill ka dam pun non. Kamera ka? Ha? Oh laga. Yo, don mana itu? Very bon 5,000 drill tuh. Jo. Dak mana dah pangceng pun jo. Đi không lờ. Kalau sang join đi tan bu. Tàu cái na hờ. Cái lờ. Ơi cái lờ. हो गया चोचे लोदे अंता लग गया Bagal. Wow. Wow. Kuido punya lah macam le. Jom. Yo non ek to avatar bom tu ke apa non. 50 shot.
So Jinu family, happy Diwali. Kado kawe fans tame lapen ke laso vlogs pini madang mo sepa jut kawa and like share subscribe tingin na deh. Happy Diwali. Kado kawe fanda.